Así suena el planeta Marte. El vídeo que acabas de ver es la combinación de dos proyectos importantes de la NASA. El vídeo fue tomado por el Curiosity rover, mientras que el sonido fue grabado por los micrófonos del Perseverance rover. El sonido es muy silencioso, ya que la atmósfera de Marte es muy delgada. Suena como cualquier viento que escucharías en la Tierra, pero sigue siendo curioso cómo algo tan familiar puede estar tan lejos al mismo tiempo. Si quieres ver más curiosidades, echa un vistazo a nuestros vídeos largos en nuestro canal de YouTube.